Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin, sidang jamaah tarwih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sudah memasuki malam kedua dari bulan suci Ramadan. Mamuare'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di awal bulan Ramadan ini, ya, riellori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare'i nawerengngi keistiqomahan, ya, attugengkengeng di dalam menjalani ibadah di bulan suci Ramadan ini. Karena kita ketahui bersama bahwa di dalam bulan inilah Allah Subhanahu wa Ta'ala napatabbollo-bolloi iyaro pammasena. Makkutoparo onro lebbina riasengnge uleng Ramalang, bahkan nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo manengngi mancaji umma pole ri Nabitta. Na karena aga? Na karena iyami bawang engkangenna yaseng uleng Ramalang yang apa? Yang di dalamnya yarega engkangenna ripaturungi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, teman-teman lebbiku, jamaah tarwih yang dirahmati Allah, ya, iyanaro onnangnge pede yellori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare'i nawerengngi adisi-disingeng, nawerengngi kesempatan untuk pamegawi yarega laksanakangngi ibadah-ibadah di dalam bulan suci Ramadan ini. Kemudian selanjutnya, salawat serta salam tetap tercurah kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa mengajarkan kepada umatnya untuk selalu berbuat kebaikan di mana pun ia berada. Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin, pammasemi ri alangnge. Jadi, iyaro idi ummaki pole Nabitta, parellu tokki tu mancaji pammase, minimal menjadi rahmat di dalam keluarga kita sendiri. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat, sidang jamaah tarwih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada malam hari ini, ya, de' mana malampe iyaro caramae, melo'ni paimeng ipakabarui parengngeratta ri tujunna alebbirenna iyaro uleng Ramalang. Nasaba, ya, de'tu nabarubah, de'gaga perubahan dari tahun-tahun sebelumnya. Nah, iyanaro melo'ni bawang ipakabarui parengngeratta ri tujunna alebbirenna engkae napunnai iyaro uleng Ramalang. Ya, di dalam bulan suci Ramadan ini, ya, engka tellu napassadiangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iyaro? Yang pertama, pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena di dalam salah satu hadis, engka tu hadisna makkeda, "Awwalu syahri Ramadan rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar." Pammulanna iyaro uleng Ramalang pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pattengnganna uleng Ramalang addampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenniya cappa'na uleng Ramalang aleppekeng pole ri apinna neraka. Nah, hadis ini merupakan hadis dhaif. Aga riaseng hadis dhaif? Iyanaritu hadis malemma. Malemma. Akan tetapi, walaupun hadis ini adalah hadis lemah, yarega malemma iyaro hadis. haddese'e, akan tetapi de'na marigaga ripake untuk mancaji motivasi, untuk mancaji aga senna, semangat untuk pegau'i iyaro pakkasiwiangnge ri lalenna uleng Ramalang. Ya, salah satunya kembali lagi kita, aga senna napunnai iyaro uleng Ramalang, iyanaritu pammase, pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, rahmat inilah yang membawa hamba itu, yarega patiwi iyaro atae untuk lolongengngi surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magani, nasaba narekko tennia pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko amala'ta mi melo iyattuangeng untuk muttama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala, pura de'na riyattama. Nah, ini diperkuat di dalam salah satu riwayat, iyaro wettue malaikat Jibril mabbicara-bicara sibawa Nabitta. Makkeda, "E Muhammad, engkatu atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe' tinuluna makkasiwiang lao ri alena. Kurang lebih 500 tahun beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku cokko'na bulu'e." Nah, orang ini, iyare atae, nellori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipamake ri lalenna sujudna, nennia de' nanrewi tana iyaro jukuna selama di dalam kubur. Aga natarimana parellau doanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipamakeni iyaro lapong atae, nainappa engkani ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ripudanni Puang Allah Ta'ala makkeda, "E atakku, tamano ri lalenna surugaku nasaba pammaseku." Ya, mapprotes iyaro lapong atae. Makkeda, "E Puang Allah Ta'ala, magi pammaseta melo putamaka ri lalenna surugata? Naegana amalakku iyarega egana pakkasiwiakku. Selama 500 tahun saya beribadah kepada Engkau, magi na iyaro pammasemu melo putamaka ri lalenna surugamu? Meloka nasi iyaro timbang iyaro appalakku iyarega amalakku selama saya beribadah." Jadi, ya, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natimbanni iyaro pakkasiwianna lapong atae, de' nabaruba timbangangnge. Bahkan, de' gaga angke'na iyaro pakkasiwianna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tamanu ri laleng naraka paccallaku." Nainappa nappi iyaro lapong ata nasadari alena makkeda, "E Puang, taddampengka, narekko tennia pammaseta, de'na uttama ri lalenna suruga pammasemu." Jadi, pole kunere kisah yarega riwayat ini, kita bisa mengambil hikmah yarega agguru maraja makkeda, tennia tu pakkasiwiatta iyaro idi lapong ata puttamaki ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, pammasenami bawang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka si makkutana, aga na pale gunana iyaro pakkasiwiangnge? Aga na gunana iyaro ibadah? Ya, ibadah ini adalah menjadi jalan, mancaji laleng untuk naiwerengngi yarega ilolongeng pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita beribadah, mappammula kue kita yaga senna, i-upgrade i iyaro aggurutta, bettuanna ada itamba-tambai. Ajja'na to makkasiwiang, ajja'na to beribadah, na karena meloki muttama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, kita niatkan ibadah kita untuk lolongengngi bawang pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro bawang ceddi. Ya, jadi jangan iming-iming. Nasaba narekko surugami na naraka melo yakkattai yarega melo ilolongeng pole ri pakkasiwiatta, pole ri ibadata, padami tu laona anak SD de. Magiwi, ya, wettutta ro SD pagguruki makkeda, "Nak, narekko massempajangngi, tamaki suruga. Nak, narekko de to massempajang, tamaki naraka." Makkukkue itamba-tambai gurutta. Ya, ajja'na karena nasaba di dalam salah satu, apa namanya, riwayat, engka tu sufi, seorang sufi yang mengatakan bahwa narekko, "E Puang, mario marennuka, narekko nasaba pammasemu ufattamaka ri laleng naraka paccallammu, ketimbang saya masuk ke dalam surgamu tania karena pammasemu. Jadi, ya, inilah yang kita kejar, yarega inilah yang kita harapkan dari ibadah-ibadah kita, iyanaritu pammasena bawang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan karena iming-iming makkeda, suke appalanna narekko massempajang akkuangngi, suke appalanna narekko mabbaca Korangngi, aja natariki iyaro. Iyaro bawang fikkiriki mamuareki, na karena iyaro ibadata onnangnge ilolongengngi bawang pammasena Puang Allah Ta'ala. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, alebbirenna ri lalenna iyare ulengnge, iyanaritu uleng Ramalang, engkangenna addampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataroki iyaro idi atae. Jadi, kunihe ulengnge kita kembali merenungi diri kita sendiri, isadariwi aleta selama 11 uleng. Aga pura ifegau, mega-mega decetta, yarega najata. Ya, mega-mega amala'ta, yarega pakkasiwiatta, na adorakatta. Maka, di dalam bulan inilah kita kembali sadari diri kita masing-masing, jangan menilai satu sama lain, ajjana irekeng padatta rupa tau, akan tetapi irekengni sendiri aleta. Makkeda, mega mugaro decekku, yarega najaku. Ya, di dalam bulan inilah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuareki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata naddampengi iyaro dosa-dosata makkurang loloe. Nasaba memang iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maraja addampeng. Nah, sebelum kita, apa namanya, buka puasa, mabiasa tu yang kelinga engka tu paddoangeng ribaca makkeda, Allahumma inni Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya, di dalam doa inilah kita dianjurkan untuk sering membaca doa ini. Aga bettuanna makkeda, "E Puang, idi tu maraja dampeng nennia naddampengi atae. Oleh karena itu, addampengki dosa-dosaku, Puang." Ya, inilah doa yang dianjurkan dibaca di dalam bulan ini, mamuareki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata naddampengki iyaro dosa-dosata makkurang loloe. Nasaba magawi, nasaba namuni tu malebbi iyare ulengnge, namuni tu maraga lebbina iyare uleng Ramalang, narekko tennia idi sendiri melo mala alebbirenna. Namuni maraga aga senna itarimana toba'na atae ri lalenna iye ulengnge, narekko tania idi melo toba, de'to tu natarima toba'ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ya, sebagai kesimpulan, marilah kita mengisi bulan Ramadan ini dengan penuh dengan kebaikan. Deceng-deceng anu aga maniha. Bahkan, ya, di dalam salah satu hadis mengatakan, liwe'ni loppona appalanna narekko mappanreki ri lalenna iye uleng Ramalang. Ya, iyatonaro ifegau idi ri lalenna iye kampottae, ya, pasti ada giliran-giliran tomatoakku maneng untuk mappanre yarega mappabuka ri lalenna iye masigie. Tennia tu appalang cedde napunnai iyaro, tennia aga senna, tennia deceng cedde napunnai iyaro narekko mappanreki to malupu. Nasaba salah satu sedekah yang paling besar iyanaritu sedekah puasa. Nasaba magami, nasaba iyaro yasidekka nyawata. Tomatoa malebbiku, jamaah tarawih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro kapang riala pallise aga senna assiparengngerangeng ri lalenna wettue, mamuare'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natambayangngi pallisengetta, makkutoparo lao ri alena to mabbicarae. Hadanallahu ila sabilis salam. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah tarwih yang dibawakan oleh Al Ustaz. Semoga bermanfaat.